أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، جاء الحق وزهق الباطل، إن الباطل كان زهوقا. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله، فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة الرسول لعلكم ترحمون. قال الله سبحانه وتعالى وبقوله يهتدي المهتدون، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، اتبع سيئاته الحسنات تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. Tabe bapak-bapak, tomatoa malebbiking ke hadire, selessureng-sellepi, tokoh-tokoh masyarakat pada kesempatan, pada waktu, tempat yang kita hadir sama-sama, panitia pembangunan masjid kita pada sampai hari ini, masjid kita, Masjid Raya Rappang yang telah menjadi permata di negeri kita, di tempat kita, terawat dengan baik. Alhamdulillah wa syukurulillah, ini adalah terbentuknya panitia pembangunan masjid, juga pegawai syara kita, jamaah yang menetap. Tentu ibu-ibu sekalian tidak bisa terlepas dari segala perkembangan ajaran agama kita semua yang telah menjadi idola kehidupan kita, dan itu tidak lain dan tak bukan hanyalah petunjuk dari Allah Azza wa Jalla. Makanya, bapak-bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, kenapa kita mengatakan dimuliakan? Orang beriman itu memiliki kedudukan yang jelas dalam Al-Quran. "Walillahil izzati walirasulihi walil mu'minin." Allah memilih kemuliaan izzah, keunggulan, kebaikan, keutamaan, keberkahan dalam hidup orang beriman itu dan para rasul. Dalam Al-Quran, jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah, orang beriman itu selalu berdampingan dengan para nabi dan rasul di Al-Quran. Nabi dan rasul sudah terputus atas kerasulan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang yang memegang kendali keunggulan di dunia ini adalah orang-orang yang beriman. Barakallah, alhamdulillah, wa syukrulillah. Jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya mengajak pada diri saya dan tentunya secara umum kita semua bersyukur kepada Allah, memuji Allah dan bersyukur kepada-Nya dari segala hal bentuk keadaan kita. Yang alhamdulillah kita pujikan oleh Allah, banyak sekali kebaikan-kebaikan yang Allah kumpulkan kepada kita sekalian, Kalaulah ada yang disebut surga dunia, bapak-bapak dan ibu-ibulah yang sudah berada di posisi surga dunia ini. Namun di dunia ini, maddampeng-dampengi, Pak, de tu gaga suruga ko lino. Iya ko lino aja tatajeng asukkureng, nasaba iya lino onroang masolang mememmi. Sininna tauwe engka maneng permasalahanna. Engka tau mega dalle'na, yaleng waramparang genne atuo-tuonna, pakkakkasa'na atuo-tuongnge mega nabolai, tapi de sigaga ana'na. Macinna ladde engka ana'. Engka to tau mega ladde si ana'na, de namakanja ekonominna. Sidapi-dapi mi ero tuo-tuonna kasi, sukkuru je. Jadi itu lino, bapak-bapak to malebbi engkai hadire, benneng engka yaseng suruga, idi'na yaseng. Tapi hasanana lino tu taruntu'ni. Pangka tu doa makkeda, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Appunnanna to mateppe iyaro. Saliwenna to mateppe'e, de nulle runtu'i hasanana lino, aja takkeda hasanana lino, hasanana akhirat de to nulle runtu'i. Maka sebagai bukti prioritas dan itulah puncak doa di bulan Ramadan itu, salah satu keutamaannya tidak ditolak doanya orang yang berdoa pada sedang berpuasa sampai dia berbuka. Jadi, tapilei meni ro makkeda mappuasaka, onrokku berdoa masigi, wettukku berdoa antara azan dan qomat, waktu sepertiga malam atau sebelum berbuka 3 menit, 4 menit, itu adalah waktu yang makbul pada bulan Ramadan. Seterusnya, berselawat kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi nennia suro. Nautus Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala passukku tagi-tagiwi ajaranna tau linoe, okko lebo'na lino, gangkanna tappettui kerasulangnge sibawa kenabiangnge, rigau denana mateni, lesuni lao ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ale malebbina Nabitta Muhammad Rasulullah sallam, dena gaga nabi nennia suro nautus Puang Allah Ta'ala untuk malengngi penjelasan tau linoe tata carana tuo, kecuali matu ko mekama lino. Dalam hadis itu bahwa Nabi Isa akan turun palesui keyakinanna tau saliwenna sellengnge, makkeda, "Magi de muaccio okko Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, magi nengka manre yero anu haramme padai lona bawie, manengka massompa kokko saliwenna Puang Allah Ta'ala, roba yetu keyakinammu, accio kokko Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Iyanatu ampai ipudangngi makkeda, okkoni tu puncakna atuo-tuongnge monro. Aja nana mega ladde problematikata makkeda, pekko je nengka makko, pekko je nengka makko, depa tu makko, depa tu pada tauwe, de madodong. Ai, aja na je. Iya kongka nateppe napawarekkengiki Puang Allah Ta'ala, idi natu tau atanna kaminang nalolongengngi deceng pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya salawa iye, bapak-bapak tu malebbikeng ke hadire, aja engka memengngi parentana tu. Rigau denapa naparentangngi tau mateppe'e Puang Allah Ta'ala massalawa secara dalil Al-Quran okko surah Al-Ahzab ayat 56. Puang Allah Ta'ala lagi sibawa malaika'e secara tertulis ki Al-Qurangnge, de nawedding sala tongengngi iyaro gagaero. Pak, iya ditu bapak-bapak tu malebbi pengge hadire, engka je tu modala'ta tuo, aga modala'ta kaminang poko, engka kitta'ta yasengnge Al-Quran, iya cocok e secara tertulis dengan ayat, cocok to okko lapangangnge. Jadi engka pedoman hidupta. Jadi de to sengsara tuo, Pak. Iya tu maladde e poko, alagi-agi na de gaga pedomana, pusa matu itu. Pallopi ga, pakkappala ga, parrumus aga-aga ga, iya nangka aga-aga le jemmu-jemmu bawang mi de gaga kejadian. Engka mo kapang, beppa sanggara jemmu senna. Iya, jadi engka patterotta. Na iyanaro patterongnge, okkoniro bermuara kekuatangnge makea ladde yang sangat mempengaruhi jiwanya manusia itu sampai dia berani menjalankan perintah, berani meninggalkan larangan. Begitu hebatnya yang disebut dengan orang beriman. Innallaha. Tabayangkan ero Puang Allah Ta'ala, engka mopi ukini ero gagae makkukkoe. Pak, de'ga tau berani sussui. Pak, pura napau na Puang Allah Ta'ala makkeda, "Inna nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Majeppu alena tu Puang Allah Ta'ala panonnorengngi kitta Al-Qur'an iye, iye, 30 juz mompe makkowe, alena to jagaiwi, alena jagaiwi, tannia tau lino jagaiwi, tannia malaika iye tu jagaiwi tu kitta itu ya. De tu gaga kitta nulle tahangngi massebbu taung makkoro sangadinna pura nacore-core tau lino. Hasbunallah ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Kanja pa idi tadangenna tu, Pak. Iyanaro podangngi onna makkeda, upe'ta idi tu nalengngi apatiroang. Okkomi je, iyami iya bang apatiroangnge mancaji kunci hidup e. Mo kapere tauwe tuo to, mo kapere tauwe manre mato, minum mato, mabbija mato, sogi mato, mega pi agagana pakkadanna idi. Tapi engka siddi nikmat, Pak, yelorengngi tapuru tapurennu, iya teppe'e, iya tomi teppe'e nassabari tauwe, namakanja barometerna tuo, tabe, aja tapasulla-sulla matatto koro keadaanna tau mabbuku atinna ko Puang Allah Ta'ala. Iya. Aga je negeri barat e, kanja pa je ko meru kanja. De je ga kanja ko kapere tauwe tu. De ga kanja ko mappaddua tauwe. Ampai itu mateppe itu, siddi kekuatan dahsyat iyanaro yaseng akidah, keyakinan, ketauhidan. De nawedding sala, de nawedding pettu, de nawedding de namasse. Attoddo polireng iya agamae, naitiwi mate. Pak, iya ko lino ye, napuyelo mopa je elona tauwe, tapi ko koni matu kiburu e. Nappanna najinna lati, iya. Luar biasa, Bapak-bapak jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Innallaha wa malaikatahu. Allah sendiri, nun taukid tsaqila, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya yang banyak yang tidak maksiat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baru kita, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Eh, sininna to mateppe, idi siro yobbi. Puang Allah Ta'ala, malaikat, to mateppe. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Nilorengngi ipegai salawatta to idi to mateppe'e, umma'na Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, podangngi denre. Rigau dena popatteru caramaku, insyaallah bulan Ramadan ini saya doakan seluruh jamaah Masjid Raya Rappang, juga yang ada di sekitarnya, semoga Allah memperpanjang umurnya, insyaallah, kemudian diterima segala amal solehnya, diampunkan segala dosa-dosanya, dimudahkan semua jalan rizkinya, dibahagiakan keluarganya, dijadikan orang tuanya, anaknya anak-anak yang soleh dan solehah, dan semoga Allah menjaga pertanian kita, ya. Sidrap umumnya, Sulsel, Indonesia, semoga Allah menjaga kita di dunia ini dan menjaga karya kita, menjaga pertanian kita, sehingga kita bisa hidup dalam keadaan tenang, beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan, ya Allah, jauhkanlah dari segala bala dan musibah di kampung kami, di negeri kami, agar hidup kami tidak sengsara sebagaimana musibah-musibah yang Engkau turunkan di dunia-dunia maya yang lain. Dan juga saya doakan bagi yang belum mendapatkan petunjuk, ya Allah, tunjukilah hati mereka. Jangan Kau biarkan, ya Allah, menjadi orang sengsara, tidak salat, tidak menyembah Engkau, ya Allah. Cukup pemberian-Mu kepadanya, maka tunjukilah hatinya menjadi orang yang beriman, kemudian dia menemui nantinya kematian, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Kabulkanlah permintaan kami, ya Allah, di awal bulan suci Ramadan, bulan yang Engkau pilihkan bagi orang beriman, hampir sempurna di dalam kehidupan dunia ini. Engkaulah yang Maha Kuasa, Maha Perkasa, Maha Mengetahui segala sesuatunya. Engkau yang Maha Memberi petunjuk. Tunjukilah kaum kami, ya Allah. Rahmatilah kami, ya Allah, dan kumpulkanlah kami di surga-Mu. Amin, ya Rabbal Alamin. Barakallah. Magi nangnge wakkada, binning engka yaseng suruga, idi'na to, okkoni tu suruga monro, demi gaga. Demi gaga yaseng suruga ko lino. Tabe a, terangkangngi jolo sebelumna utama iyaro matu. Pak, insyaallah, aja muna laladdeki siang, Pak, pertama Ramadan. Iya. Aja mo tacanggu-canggu matu, weh, sula je. Aja taddareke to, de tu no di maddareke kita mappuasai. Pada weh. Maliwa salladda ka sedding. Makko memang. Aja natapaui tu. Na de memang je tu manre tu. Weh, melo basa direppa tigerro'ku. Aja natapaui. Rahasia perusahaan itu. Nisseng mo Puang iya tu gaga itu. Iyanatu heba'na amalanna yasengnge puasa, de nawedding diterjemahkan sibawa pakkita. Itu tu massempajang wedding Allahu Akbar. Roko sujud nita tauwe, nita matuanna, nita baisana, makanja-kanja ji taroko sempajanna. Iya sempajangnge, iya puasa. Idi mettomi sibawa Puang itu. Iya. Taddareke'gi iyaro liwasetta napanreki tau. Jadi, aja menna je tu, suruga je tu meki patama je suruga, Pak, de tamario, megi ga monro lino koe, aga mi tonro lino maketta. Iya. Iya metu masumanga lino ko madisi-disi maka jokka-jokka lo masigi. Ya ko to maulu. Mo appo tapacecca to. Toga nene matinroki mabbampa, mabbampa tengnga benni, tia mani mate. Appo taro, anakna anakta, alena topa male galung. Jamaah salat Jumat subuh yang dimuliakan oleh Allah, siddi. Idi, Pak, tuo mopi. Tasakkammai ina-ina yasengnge mate, cedde mi tu te niaseng la mate. Nadapiki Ramadan. 300, siaga je Rasul, 365 esso. Lalenna tassitaung itu. 57 minggu kapang, ya, maka harus biasa dua guru ero, esso seko, minggu seko, 12 uleng. Na iyatu yasengnge mate, iya napaja makkinyawa, cedde mi ro bawang, siaga iyaro jarakna ko tamai de nassu, massui de natama, iyanatu yaseng sesaa, iyanaro yaseng mate. Na iya idi tu, jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah, engka maneng hakta mate, munya. Munya rekeng maccarame, Pak. Magi na iya naseng muteppu pada iko maneng tu, dega iko mumate, Ustaz, munya mate to. Supaya malewai cenre tokkoro, pokokna iya mateng sapurata. De nawedding de. Ko de namate te bahaya, siddi tuo mopi. Wedding moki mate ro lalenna sitaung e, tonriolo tabe gare. Wedding jaji engka tau okko seddeta ro tudang riolo-riolo mero 2025, deni gaga. Jadi itu matengnge tongengngi ko Al-Qur'angnge, tongengngi ko lapangengnge. Iyanaro yaseng Al-Qur'an sebagai pedoman hidup. Ada tulisannya dalam Al-Quran tidak boleh salah, tertulis rapi, nyata juga di lapangan. Dan karena musibah yang paling besar dalam hidup ini kematian. Yako rogi dangkangengnge tu napalisu mua tu nanae matu appoe gi macca dangkang. Yako maloi watakkalewe lebureng engka motu nassau. Ko to malasa engka motu nengka to madising. Iya pale ko dena to madising pura toni ha tuwo, pura toni ha to madising. Iya. Malemma je tu atuo-tuong lino. Iya mitu na mancaji masalah gaga ko melo ipassa-passa. To malasa na to melo madising. Dena melo tarima iyaro lasae ro umpamanya. Iyako de nasidapi-dapi atuo-tuongnge engka motu matu nengka nasidapi. Iyako tannia idi sogi adda engka motu anak-anak e pa. Make ga tu tau. Engka ya tau ko seddi bolaku iyaro sipunna maggalung mettana na macinna ladde menre Mekkah. Ina de manengka niale dalle sibawa kesempatan menre Mekkah. Anakna mana yale dalle ko Puang Allah Ta'ala, biasa napau iya mangkalingi ko diciliku makkeda, cauna seddi lo Mekkah. Alena cau, iya anakna tali melo mopi penre naseng cauna maka pela luttu. Jadi, iya amatengnge ko pole iye cicemmi, dega siarang ulanna, de to nawedding to lisu. Ampe tu yasengnge kehidupan ini hebat. Yasengnge atuo-tuo tu, Pak, makanja ladde tu iya atuo-tuoangnge ko lino magai. Cicemmi, detto gaga siarang ulanna. Pabbenneng engka siarang ulanna, marepe ka pengajian lao tanai tauwe makkeda, maga pandangetta ko engkai amureta mabbidai pawalunna pole koro rijabbaki, sitinro-tinro iyaro amurena matewe mellisu lao bolae makkutanangi keadaanna anakna appona. Ai, be, iya ko engkai naseng okko yolo, Ustaz, to lari no okko dapurengnge. Ternyata iyaro gage bukan sekedar ayat menyatakan secara fitrahnya manusia itu sudah tidak mau menerima lagi orang kalau sudah meninggal dunia kemudian datang kembali di dunia, sekalipun dia mau datang menanyakan masalah hidup keluarganya yang selama ini dia tinggal. Ternyata orang hidup pun tidak akan menerima, dan secara Qur'ani, secara bukti nyata, belum pernah ada orang yang terkubur bangkit di kuburannya, datang menemui orang tuanya. Ternyata bahwa sekali saja ini kehidupan. Tuo mopi, madisingngi, nyata. Engka tau millau masigi e, engka tau terri koro rumah sakit, mabbere-bere wae matanna, nengkalinga tae maccarama, macinna lao masigi e, memang puasa, malasai. Idi engka kesempatatta, engka tau matinro mopi makkokkoe, mareppa nataro engka nguluang. Iya idi nataroki Puang Allah Ta'ala okko wettu makanja'e, wettu makbul, subuh sampai terbitnya fajar. Ko engka tau tudang-tudang mazzikiri onro barakka'na ro wettuero, de nabbicara lino, nassempajang Isra dua rakaat, pahalana pada ko pole umroh. Onro barakka'na itu antara subuh dengan pagi. Okkoki masigi'e nataro onroang mabbarakka, wettu mabbarakka. Kemudian purasiki massempajang sunna subuh. Rakaatani qablal fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Ro modala'ta. Dua rakaat, dua rakaat sempajang sunna sebelumna subuh to pabbere jamaah itu to mateppe'e, makanja ero dua rakaat ko yolona Puang Allah Ta'ala lino lolo lise. De'pa ga tau sogi mappunnaiwi siddi kampong, mappunnai siddi pulau. Napodangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pada mabela angke'na, tabayangkan ero, Pak, assisumpungengnge sibawa Puang Allah Ta'ala, sempajang sunna mi ero, sempajang sunna mi. Makanja iyaro dua rakangnge denre, naiya lino lolo lise. Bennengnge engka tau sogi mappunnaiye lino siddi mi tau, makanja mopi ro dua rakangnge, naiyaro sigurinna ro sibawa lino lolo lise. Aja je ni te bati tu batena Nabitta, batena Puang Allah Ta'ala, Pak, makka ladde darajatta tu. Iya. Massempajang subuhki. Iya sempajang subuhe, innal fajri kana masyhuda. Sitongenna sempajang subuhe nasaksikan malaikat. Onna massempajatta, engka malaikat nonno. Iya melo'e jaga lettu assara, iyaro onna malaika'e ko assara si menre si. Baja sangadi ko mateki, Pak, iyaro rohe iti menre yase langi'e, engka penempatan roh namanya Illiyin, tempat disimpannya roh-roh, terbuka pintu langit. Narupaki malaikat, be, engka ti Pak Sultan, engka ti Pak Rahman, assara engka toi, subuh engka toi. Yako mateki, nantara'i malaika iyaro rohta menre, maka wangi, nappai natanangi ro, niga ro, rohna niga ero maka wangi. Anunna Abdurrahman. Manengka mawangi ladde mana bonna ron. Wih, usaksikan iye pabbere jama. Nonnoka ko subuh engka toi, meloka menre ko assara engka toi. Salat subuh. Pitu, ilanjutkan siba tausiah, ceramah. Iya ceramah penting toe. Makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, alai sara siparingerrang, fadzakkir inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Iya apparingerrangengnge napoji to mateppe'e. Ciri khasna itu to mateppe'e, napoji ceramae. Magi ro ceramae, aga ise'na? Al-Qur'an. Naiya Al-Qur'angnge de nawedding ipassara to mateppe'e, pa okkoki ro mala barometer standar perintah sibawa larangeng. Barakallah, alhamdulillah. Engka situnna kotak-kotak lalo ko yolota, tanra cedde, engka tu kongka, 5000, 2000, maka tu ega iya tu. Isukkuruki engka namo wedding yabbere-bereng. Itu semua potensi amal-amal soleh. Ciddi bawang kuncinna iya gagae onna e aruwae we, nalengngi toko Puang Allah Ta'ala. Bennengnge de' gaga teppe'ta, Pak, de' tulle lao masigi e. Bennengnge de' gaga teppe'ta, de' tulle massempajangnge. Mo madisingi, mo sehaki, mo engka wettutta, engka kesempatatta, tapi de' nalengngi nikmat Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yasengnge nikmat teppe', iyanaro nassabari naccio maneng iyatunna atu-tuwatta, lo munri, lo benri, lo kanan, nabbarakka dalle'ta, nasaba engka teppe'ta nalengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okkoni cedde'e ceramaku melo tassakka berkaitangngi teppe'e sibawa ketakwaangnge, nasaba bulan Ramadan awal bagi kita kemarin sebenarnya sudah ada juga, tapi tidak kita permasalahkan itu. Iyaro teppe'e meloki tipapahangngi, makkeda pabbere. Tannia elota je iyatu gagae tu. Iya. Man yahdi qalbi fahuwa mu'min. Nigi-nigi tau yakkattai yaleng apatirong atinna, laipancaji to mateppe' ko Puang Allah Ta'ala. Man yahdillahu fala mudhillalah. Nigi-nigi tau yaleng apatirong pole ri Puang Allah Ta'ala, ipaddakkareng teppe', de'gaga tau mulle papusai. Wa may yudlil, nigi-nigi tau ipapusa pole ko Puang Allah Ta'ala, de'gaga tau wedding malengngi petunjuk. Nasaba iya nabie sibawa suroe tannia pabbere petunjuk, penyampai risalah. Jadi aja taherang makkeda, magi ro Nabi Nuh alaihissalam de' nalolongeng petunjuk benena, tannia memang Nabi Nuh mabbere petunjuk. Mappalettu petunjuk mi Nabi Nuh, niga nakahendaki Puang Allah Ta'ala lolongeng apatirong, iyana tau mopa. Benena, Pak. Walengngi jolo gambara pole koro yase, persoalanna tau de' nalolongeng apatirong, nappa jello-jello ale makkeda, "Wi, iyaro pale iya, napuji ka Puang Allah Ta'ala, sukku tagi-tagi na iyaro pale atu-tuokku iye, de' mettoga yaseng suruga, ampai talingka mopa kakurangakku taccedde-taccedde." Benena, engkaga pale tau de' namelo passalama'i benena. Engka lalo si ana'na, de' to nalolongeng apatiroang. Naiya ko mabbicara ettai tauwe maccerama, 950 taung, siaga yaseng 950 taung? De' na 95 taung. Jadi iyatu tau de' nalolongeng petunjuk, namo pekko, mo aga ji laigorangngi. Kurang aga iyaro penjelasanna makkeda bene Nabi nasuro to, Pak, iyatu suro pammulangnge Nabi Nuh alaihissalam. Iya Nabi Adam alaihissalam nabi mi. Iya Nabi Nuh suro toi, nabi toi. Benena, benena mata seddi bene, Pak, engka kecau-cawi benewe. Iya. Itu kutu maddi bola tappa benemi sappa, namung kan anak lari-lari tappa ndokni aku tenang. Onro cawe'ni tu sengnge bene. Iya. Anak'e nomoro 2, maga iyaro yasengnge Nabi Lut alaihissalam, de' nalolongeng apatiroang, jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu. Jadi, iyatu cara melo'i igattung iyaro ilustratitta, akkaletta, nappa lisu tita aleta, masse'ni tu molai iya apatiroang, maka ternyata pale iya laipoji ka rokko Puangnge berdasarkan petunjuk dalil. Nabi Lut alaihissalam de'to, de' nalolong petunjuk pole ri Puang Allah Ta'ala. Engka lalo sia yaseng Fir'auna, makkunrai lebbi siaha benena, titaro. Iya. Engka yaseng Asia, iyaro benena Fir'auna, iyaro Fir'auna ro engka paccarama pura wengkalinga, tadi to menang karuntu okina. 430 taung umuru'na, de' nengka namalasa-lasa, makkeda mori-mori bolokeng magerring. Oh, pura kapang mabbosi-bosi, de' to namagerring. Mpeddi uttuna, mpeddi ajena, mpeddi matanna. Iyatu idi maderriki nappo lasa. Iya alena, siaga ittani riasengnge 430 taung, de' nengka tu malasa-lasa. Iyana riaseng umuru paccallang. Dalle'na iyaro Fir'auna make kan, magala tu massidekka Fir'auna, tapi de'pa nulle kanjai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Engka benena yaseng Asia, engka to pembantuna yaseng Masita, to mateppe' to. Iyaro amurena Nabitta Muhammad Rasulullah sallam yasengnge Abu Thalib, amurena, padaranena bapakna, de'to nalolongeng patiroang. Okki Makka monro, dia Bani Hashim, dia juga Arab Quraisy, nita anurena jaji pakkadang, nita lebbina anakna, Anurena, de nalolongeng apatiroang pole ri Puang Allah Ta'ala. Tabe gere idi, Pak. Kenroki monro, okkoki Rappeng, taniaki Arab. Wedding mengka mo pan-pan Arab, karena di sini juga sekitar Rappeng dulu ini banyak ada orang Arab. Kemudian jauh Makkah Madinah tempat kita, tidak pernah melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jauh lebih Allah membimbing kita di areal yang tidak diberkati, umpamanya, manessa tu ko Makkah, Bakkatul Mubarakah. Makkah nonroi barakka. Ya, biasa kita lo umroh, biasa kita lo haji, tita tua-tua na tau ekkoro, ya ko pakkita mata, kessi mi aje, padang pasir mi aje, tapi kaju aga melo tanre, daging aga melo tanre, engka maneng itu ko napassediangengngi tau. Itu namanya berkah. Ulisuini. Nalengi teppe Puang Allah Ta'ala. Membangun masjid seperti ini megahnya. Ada warisan dari kenabian yang kita lakukan. Maka da masih nengke de, di kita sipulung itu. 2000, 10.000, 50.000, 100.000, ajuma, ajuma. Maka banyak, Masya Allah. Dan ini adalah warisan peradaban yang kita bisa jadikan alasan nanti di akhirat. Maka nengka mutu kasi masigi, lo bangun ko yaseng masjid raya, maka loppo nonri mopi te makkukko. Ulisuini jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah. Magi ro teppe'na talipau? Niga punna iya Ramadan? Niga punna iya tu hari Jumat? Pako agamata tu ada hari yang mulia. Hari Jumat, hari Kamis, hari Senin. Ada malam yang mulia, 21 Ramadan sampai terakhir. Ada hari yang termulia, mulai dari 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah, hari-hari tasyrik. Karena Islam ini agama yang sempurna, tidak ada lagi problematika kehidupannya orang di dunia ini, tidak ada jalan keluarnya, dan juga jalan keluarnya nanti di akhirat, kita mau dimasukkan dalam surga. Dalam Al-Quran, setiap ada ayat, ada amanunya, pasti ujung-ujungnya surga itu yang disiapkan. Sebagai berita gembira bagi orang yang beriman, yang tak orang yang mendapat petunjuk dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meki je maga, Pak, muttariangngi dara ko de nalengngi apatiro Puang Allah Ta'ala, de tullei, de tullei, de tullei mateppa. Pak, aja nengka je ro kisah ko Al-Quran secara nyata. Engka Nabi Nuh, engka Nabi Lut alaihissalam, amurena Nabi Muhammad Rasulullah sallam menjadi contoh. Apatah lagi kita sudah 1447 Hijriah. Tania siesso duangngesso matena Nabitta, nappaki makko keadaannya. 1447 taung. 10 ni nene tassiretue taung umuru'na. Belana naro, takko nabimbing mopi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala awal-awal Ramadan ini perjuangan. Kita orang beriman. Bagaimana Ramadan itu? Dari mana penjelasannya itu puasa yang selama ini kita mau lakukan ke depan 29 hari lagi? Ya ayyuhalladzina amanu. Jadi itu nakada ya ayyuhan nas ro ya. Jadi aja takubba ko baja sangadi naruntuki tau de napuasa, tau de namateppe itu. Pak, iya puasewe di luar akal, pikiran, perasaan, tabiat, kebiasaan manusia, dirubah seketika itu karena tanda ada keimanan yang Allah berikan kepada kita. Teppe tamija itu, Pak, berjuang. Iya ko akkaletta de nulle. Iya ko tatta tali magaruru ha. Kebiasaan tabiat makan 11 bulan terus dilarang. Mulai hari ini, kemarin kita masih ada yang makan. Kemarin juga sudah ada yang puasa. Hari ini start. Luar biasa hebatnya orang beriman. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu. Amanu. De nakkeda koraya, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabi. De nakkeda ya ayyuhan nas. Deni pakennai maneng sininna tau linoe. Engka metto tau khusus naprioritaskan Puang Allah Ta'ala. Iyamitu mullei mappuasa, de nullei laingnge, de nullei. Iya ko de gaga teppe'na de nullei. Ai, naperre-perremi iya tu ko napigau'i. Tannia keridoan, iya. Dareke tu tumpare siesso, iya. Nah, puasa. As-siyam. Iyaro puasae jamaah salat subuh yang sama hadir. Iyaro yasengnge makkasiwiang okko Puang Allah Ta'ala, parentai decenna tatteppai ri sesena tau pangkaukengngi ro parentae. Ampe tu engka kada, "Wa man syakara innama yashkuru li nafsi." Nigi-nigi to syukuru, tunru, taat lao ri Puang Allah Ta'ala, salai larangan, tururi parenta, mastata'tum, iyatona nullewe, pa itu agamata aja tapassa-passai. Ye. Taroka mate ko puasa mpuno. Ye, aja. Makkibbuaki tu syariat baru. Ye. Bukan iya, bukan iya. Iya ko de tullei makkeda marenne'ni, laiboloni wae mappanteng. Aja na tappuasa jolo, baja pasi nirita. Ko de tullei, buka si baja. Ko de tullei sangadi, buka si. Buka si sangadi, ya. Ko sulangi de tappuasa. Purapi Ramadan, ne di mappuasa cadiditta. Aja tamelo palabai makkeda, "Selesai ini tu, ya pajatona tu pale." De, makkinreng itu. Puasa ini, Pak, wajib diganti. Ko engka tau malasa nadapi Ramadan 10 essona, limangngesso puasana nelle namate, wajib ahlinna selleiang iro puasana tomatoanna. Inreng itu puasa, wajib iya tu puasa itu waja ko yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nigi riaseng to mateppe, jancinna Puang Allah Ta'ala. Yakko nadapi moti matu iyaro takwa, Pak, sasaranna tu iya puasaewe, takwa cappa'na ero aya'e. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Sininna to mateppe'na Puang Allah Ta'ala. To mateppe' metto mi yobbi. Nigi ero to mateppe', aga kelebihanna to mateppe'e? Siddi. Idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Ko naengkalingai tauwe bakko masigie, tassempa arona, maseleng, we nadasi pi si loro, patutu tokoe, pajaiwi jamangnge. Dua, fa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan. Yakko mengkalingai ceramah ni bacang ayat-ayatna Puang Allah Ta'ala, larangan togi, perintah togi, kisah togi ko Al-Qur'angnge, tattamba teppe'na. Jadi tu iya tu ceramah pattamba teppe'. Ampai ipakasse'ki ko tu teppe'ta sasaratta makkeda, tapurennui nikmat itu makea ega napinrengiki Puang Allah Ta'ala, detto gaga gunana iya tu nikmat e makega umuru malampe kesempatan warampara wija makega, ko deni aleng apatiro tauwe pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya apatirongnge pokok ladde yakkuragaie, yusaha yakkuragaipa, yaggangkulleppa, melo lagi tauwe duppa ase, siddompeppa, makkompropa, mega ladde napigau tauwe. Iya semala tu ni. Apa? Ya, cedde'pi. Magagai pappisauni, bunga je, manukang maki, nalajjukang maki ceramah bunga-bunga na. Pak Ramadan je, Pak, semangat ki. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Iya to mateppe'e ko Puang Allah Ta'ala tawakkal. Tabe aja taddakkari waramparatta. Mo mega tokota, aja tapaui tokota ko yolona Puang Allah Ta'ala. De nasiaga angkana itu toko ibandi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngo malo galutta, mo mega pakkakasa polenga duita, aja tapalalo yolo yero. De tulle papole tu gaga ko dega pakkamasena Puang Allah Ta'ala. Napataddena mi ba Puang Allah Ta'ala paggattu jantutta, pajaki moni. Pajaki macigau. Niga pakede-kede ko ri laleng jantutta, Pak. Niga pakede-kede paru-parutta. Niga pasiselle ajeta la yolo. Magi ero coba ajeta, makkedai Puang Allah Ta'ala, luppe bawang de pada tuppangnge. Iya ko meloki ranna-ranna mui je tu pabberena Puang Allah Ta'ala onro sogina la tussuha. De tulle rekengngi pabberena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dan cocok dan keadaan tempat pada waktu yang kita tempati di dunia, lebih-lebih nanti bapak-bapak jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah, bapak-bapak dan ibu-ibu ini adalah calon penghuni surga. Iya, de tamario. Wiki mangkalinga ayatna. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Fa ammal ladzina amanu wa amilus solihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun. Pada ga tau mateppe'e sibawa tau pase'e, la yastawun. Fa ammal ladzina amanu, adapun orang yang beriman itu dan beramal soleh, tabe. Iya eko Al-Qur'an sideppe. Iyapa nasoleh amala'na tauwe, ko engka teppe'na. Aga mi napigau deceng agi-agi, de nangkai Puang Allah Ta'ala. Onro soline tu sengnge to mateppe. De nangkai Puang Allah Ta'ala pangkaukenna tauwe ko kapere i. Mo mega. Mo mallappo. Iya Puang Allah Ta'ala de tona parellu waramparang. Alena sogi, alena maneng punna lino lolo lise. Yako alena melo malai, cinampe namasolang itu gagae, nasaba anunna. Aga pale jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amilus solihati. Tangkalinga, de gaga ayat pallawangenna, de gaga batasi ero gagae kalimatnya. Fa ma'wahu, fa ammal ladzina amanu wa amilus solihat Falahum jannatul ma'wa. Meloki tu ipatama suruga, bersiddinna yasengnge suruga, jannatul ma'wa. Siddi suruga, Jannatul Firdaus, Jannatul Naim, Jannatu Adnin, Jannatul Ma'wa. Agaro nuzulam bima kanu ya'malun. Sebagai pamale'na pangkaukeng purae napigau tu mateppe'e. Aga pangkaukenna? Majjenne, massempajang, malala lao masigi'e, mabbalui malempu, de natipu-tipu, de nabelle benena, de nabelle ana'na. Yakko engka dina benena ninreng nawaja. Engka tu arone, inreng ajo di mama'na. Waja po, de nawaja indo ana'na. Sisenna melo minreng, ipodangi makkeda waja jolo inreng riolomu, naseng, wah, manengka musingaki, asa minreng memang mi. Ah, kalasiang bawani, niko moje tu, maka yaseng. Manengka mi kalasiang ero indo ana'ta, aja banna wajako. Iyatu idi, arone talina jinnaki. Dina beneta, tania dita. Dita, dina to. Sabbaraki makku memme tu. Loki galungnge bukku, massisi, mappicu-picu, mabbella kesso, mattukang batu. Ko memang sesangi agama. Sidinna ta iponi suruga. Maulani masiappa, ipappajani. Cedde-cedde pije bila wae, ditopa seddi jo matakko-takko. Cica teppa to matu ya aku. Iya. Ettaku sedding okko Masjid Raya, nappanna ya pammulaiwi. De wisseng Usma makkeda kapepe gia sappa tau iyaro melo'i mappammula de gaga melo, jadi ya dakkukeng. Jadi iya ko Usma makkeda A, sami'na wa ata'na, de ulle makkeda B. Iya, aja nene mai keterangan to sas, idi bunga. Iya, iya pale, iya. Iya. Naiya tu ko bunga agaga idi mappammula. Iya. Tali maselengngi, aga aja ipo matu, napuji moga aja tu matu ta ceramah. Masa ina-ina Masjid Raya, minggu-minggu tau mengkalinga ceramah. Tapi uppanna na aya'mu ipodangi, pasti napoji. Nasa magai pasanganna mettu jiwana. Wa ala rabbihim yatawakkal. Na maka je nyama je idi tu, Pak, de. Mateta manyametta, ye. Magi pale tamasussa mopo ko lino, okko mopi lino. Ko mateki, de gaga tapigau ko kiburu e. Temmabbere jama, temmassekke, temmappuasa. Mobat tau ko masigi, aja takkedo-kedo. Koni ro monro mangkang ulu rijacca di ditta. Begitu prioritasnya Allah, tidak ada yang diprioritas. Bahkan Allah itu memperwalikan dirinya kepada orang yang beriman. Tangkalinya dalilnya. Allahu waliyul ladzina amanu. Allah adalah walinya. Tangkalinya, Allah adalah walinya orang beriman. Yukhrijuhum minadz zulumati ilan nur. Alena tu Puang Allah Ta'ala pessuki pole ri pettang kape'na kajahiliaangnge lao ri tajanna asellengengnge. De tullei ko idi'mi, Pak, de tullei. Tabe iyaro wedding melo tu isukkuruki tu. Aja takhawatir je masalah dalle, taka iyatu makkukua tauwe, tali khawatir dalle'na, pangka'na, kedudukanna. Nokai pangka'ku, nokai dalle'ku, makurakkai darajakku. Aganna lai pikkiriki rumana dalle'e na anu mattartantu pura natorokengngi Puang Allah Ta'ala. 500 taung rigau de napatojaji, tassadia memanni dalle, toto madecengngi. Iya. Onrotta mate, esso mateta, pura tassadia manenni ero. Kade aja mupusing je, aja mupusing tuo, tennakko. Iya. Adda picu bawang no mancaji tu mateppe, aman no, iya tu sangadiko pada ne jamikko. Iya. To kapere lagi yale dalle make kana manessa napake mi mewai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apatah lagi di itu sebuah keyakinan yang menguatkan bahwa Allah pasti tidak akan menyia-nyiakan orang beriman ini. Tidak akan mungkin. Akkassekeng pa, rekko talu ragu-raguki, iya seng teppe akkassekeng. De to ragu. Ko makkomi pale, makko, akkatenniki ko Puang Allah Subhanahu, faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Biasa tangkalinga ero, Pak, ini adalah nama pondok. Pondokna gurutta almarhum, Allahumma ghafir lahu warhamhu, gurutta alena Kiai Haji Abdul Muin Yusuf. Tokoh bukan saja di Sidrap, di Indonesia dia ditokohkan. Apa al-urwatul wusqa, pegangan tali yang kuat, yang tidak akan putus, apa itu? Islam dan iman. Tidak putus di dunia ini, tidak putus di kuburan, tidak putus di padang mahsyar, tidak putus di pengadilan, tidak putus di hisab, tidak putus di timbangan. Ujung-ujungnya masuk surga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyami ku idi ragu-ragu, ai, bare ise ranaka ka jero ya, aga yaseng? Ragu ki tu ko makkitu. Tapi aja to taandal-andalkangi amala'ta. Insya Allah, ko aya'e makkeda de nasala. Ko aya malebbina Puang Allah Ta'ala makkeda ko Al-Qur'angnge, de, pa itu ampai aya'e pokok i, iya ko aya'e nanapabbelle tauwe, cappuni pakkuraga ko tu. Ampe di ustaz engka modala'ta, aga? Al-Qur'an. Iya ko natolai tauwe, sabbara'ko, iya ko nalai, sukkuruki. Paumi iya tu aya'e. Tangkalinga bahayana, Pak, te ko aya natola. Jadi iya tu aya'e tatarimai. Aga napodangi ustazta, tatarimai, mo cedde'mi, mo sipolomi ko aya'mo, makkone qala Allahu Ta'ala, qala Rasulullah, tatarimai tu mo de nala akkaletta, nala perasatta. Pa iya aya'e mega de nala akkalenna tau, iya puasae de nala akkalenna tauwe. Mana kata pade tu manre? Mana kata pade tu minung? Aga yaseng? Tu minung mi tu, tu lao galungnge de tu manrele, cinampa tu lisu. Magi nengka lettu mangaribi, maneng ka ajarang makkoro. Itulah Al-Quran. Dan itu bisa dilakukan. Ite matu, Pak. Insya Allah, ko tumuki malampe sungetta, madisisi muki. Tapalettu 29 assona, yarega teppu sukku puasata 30. Innalladzina kadzabu, bacangi siddi aya, iyaro ko bahayana ko aya'na tena pabbelle. Innalladzina kadzabu bi ayatina, surah Al-A'raf ayat 47. Innalladzina kadzabu bi ayatina wastakbaru anha. Nigi-nigi tau pabbellei aya-aya'na Puang Allah Ta'ala. Namatanre to, iyaro namatanre ati tokko ayae. Aya mi je iyatu, oki mi je iyatu, oli-olina mi iyatu. Biasa tong kateruntu makkoro. Kemudian, wastakbaru anha, matanre ati, borro, okkoro tujunna ayae. Ampai, Pak, jamaah salat subuh yang dimulai, sekecil apapun itu Al-Quran, amalkan kalau kita bisa. Nacala togi tauwe, de togi nacala tauwe, dega urusatta okko tu. La tufattahu abwabus samai. Baja sangadi ko mate, de natattimpa tange'na lino untuk terima rohnya. Begitu jahatnya orang kalau tidak mendapat hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yadkhulunal jannata hatta yalijal jamalu fis sammil khiyat. Detto natama suruga, iyapa natama suruga, yako tamai unte, okko goro'na jarungnge. Macai Puang Allah Ta'ala makkoro, mabberfirman makkoro, aja muborro-borro ko de muttama, langi'e lagi de namelo talimai rohmu, de namelo tattingka langi mamulangnge nasaba madorakaki lao ri Puang Allah Ta'ala, aga dorakanna? Napabbelle aya'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyako aya'e ipabbelle, ipabbelleni Puang Allah Ta'ala, ipabbelleni malaikat Jibril, ipabbelleni alena Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ipabbelleni kota Mekah, ipabbelleni kota Madinah. Itulah namanya orang sengsara hidupnya di dunia dan celaka nanti di negeri akhirat. Makanya jamaah salat subuh yang dimuliakan oleh Allah, mungkin Ramadan kita pertama ini, atau ada juga yang sudah dua, mari kita berniat millauki adisingeng, kesehatan, kesempatan, alampereng umuru. Idi natu tau mopa nadapiki Ramadan. Engka tu doa talipau yolona Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Idi na tau nakabulkangi Puang Allah Ta'ala doata. Tadapi bulan Rajab, barakka'na Rajab, tadapi Sya'ban, tadapi Ramadan. Fakta nyata, walaupun sehari, besok kalau ada yang meninggal, yang jelasnya dia sudah dapat Ramadan. Kitalah orang yang mendapatkan prioritas doa kita diterima oleh Allah. Kemarin saya masih takziah. Ada orang meninggal kemarin dekat rumah, namanya Haji Pudalle itu binti Beddu. Dia kasi nadapi Ramadan. Begitu dahsyatnya ini hidup. Kalau Allah memanggil kita, tidak ada alasan. Mudah-mudahan apa yang kami sampaikan semoga berberkah dan manfaat dan maslahat bagi kita semua. Salam perjuangan. Dan jadwal saya, saya yang memulai dan barangkali inilah yang terakhir untuk saya, karena kita banyak untuk menyampaikan risalah kebenaran, insya Allah. Tabe, ada sedikit tambahan. Melo dampenga upalettukengngi, sudah juga saya sampaikan Bapak Haji Abdul Razak, engka dua pesantren titipkan ke ampelo'na sekitar 1000 kapang. Macinna tokka malengngi sekitar 30 mo tau, aja mo na tasi. Purani ya wala naro bagi-bagiang anakku, 12 anakku alai na. Wala toni ya siddi, wala toni beneku siddi. Tala toi, niga namissengngi nassabari barakka pabbereta. Idi ise'na siagi-siagi taliserengngi. Idi punna. Iya, warakkami lokkoro, nasaba Ramadan, mamuare kasi nalitokka barakka Puang Allah Ta'ala, iya pitangngi ero lalengnge, taliseriwi idi punna okko lino, idi to punna lettu seri munrinna Puang Allah Ta'ala, tatajengngi naselleangngi Puang Allah Ta'ala. Mega pa tabberengnge, amala jariata, napake anakna tauwe makkapala Al-Quran, di Pondok Pesantren Ummu Salama di Tanru Tedong, dan satu di sini Pondok Pesantren Putra Assalam, okkoro Pasetangeng. Melo dampeng pada ridi maneng, terima kasih banyak kesempatan yang terbaik. Tidak ada cita-cita kita, Pak, berkumpul ki di surga kelak nantinya, insya Allah. Balasannya orang bertakwa adalah surga Allah. Ujung-ujungnya puasa ini adalah surga Allah. Orang puasa itu ada pintu di surga yang namanya Ar-Rayyan. Tawe manessa tu tau pura mappuasa. Engka tange okko surga yaseng Ar-Rayyan, iyaro tange'e gora matu makkeda, "Aina shaimun? Aina shaimun? Mana orang yang pernah berpuasa waktu hidupnya di dunia? Lapar-lapar, tidak makan dan tidak minum, tidak mendekat sama istrinya? Ini pintumu. Lewat sinilah kamu akan masuk surga, surga Allah Subhanahu wa Ta'ala." Setelah masuk orang Islam yang sudah berpuasa, tertutuplah pintu itu, karena itu adalah pintunya orang berpuasa. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Jazakallahu khairan katsira fid dunya wal akhirah. Kepada panitia pembangunan masjid, pegawai syara, kepada jamaah tidak ada terkecuali bapak-bapak dan ibu-ibu. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.